El gigante egoísta, Oscar Wilde. Todas las tardes, cuando salían de la escuela, acostumbraban los niños ir a jugar al jardín del gigante. Era un hermoso, inmenso jardín tapizado de hierba verde y suave. Aquí y allá, entre el césped, crecían flores brillantes como estrellas y había 12 jardineras que durante la primavera florecían en delicadas corolas de rosa y aljofar, y en el otoño se cargaban de rico fruto. Los pájaros se posaban en los árboles y cantaban tan dulcemente que los niños suspendían a menudo sus juegos para escucharlos. ¡Qué felices somos aquí! Gritaban. Un día el gigante volvió. Había ido a visitar a su amigo el ogro de Cornualles y permanecido con él durante 7 años. Al cabo de los 7 años había dicho ya todo lo que tenía que decir porque su conversación era limitada y decidió volver a su castillo. Al llegar vio a los niños jugando en el jardín. ¿Qué hacen aquí? Vociferó ásperamente, y los niños escaparon corriendo. Mi jardín es mi jardín, dijo el gigante. Todo el mundo debe comprenderlo y a nadie permitiré que juegue en él. Al efecto, levantó una tapia elevadísima y puso un cartelón que decía: se prohíbe la entrada bajo las penas consiguientes. Era un gigante muy egoísta. Los pobres niños no tenían ya sitio en que jugar. Trataron de hacerlo en la carretera, pero la carretera era muy polvorienta y sembrada de duras piedras y no les gustó. Con frecuencia rondaban en torno de la tapia al salir de clase y hablaban del hermoso jardín que había detrás. ¡Qué felices éramos entonces!, se decían unos a otros. Cuando llegó la primavera, toda la comarca se pobló de pájaros y flores. Solo en el jardín del gigante egoísta reinaba aún el invierno. Los pájaros, como no había niños, no cantaban, y los árboles olvidaron florecer. Una vez una hermosa flor sacó la cabeza de entre la hierba, pero, en cuanto vio el cartel, se sintió tan triste a causa de los niños que volvió a meterse en tierra y se durmió de nuevo. Los únicos que estaban a gusto eran la nieve y la escarcha. La primavera olvidó este jardín, decían, así que viviremos en él todo el año. La nieve cubrió la tierra con su gran manto blanco, y la escarcha pintó de plata los árboles. Luego invitaron al viento del norte a que pasara una temporada con ellos. Y el viento del norte vino. Iba envuelto en pieles y estuvo rugiendo todo el día a través del jardín y derribando las chimeneas. ¡Qué paraje tan delicioso!, dijo. Tenemos que decirle al granizo que nos haga una visita. Y el granizo vino. Todos los días, por espacio de 3 horas, tamborileaba sobre los tejados del castillo, hasta que hubo roto la mayor parte de las tejas, después de lo cual se ponía a dar vueltas alrededor, corriendo todo lo deprisa que le era posible. Iba vestido de gris y su aliento era como hielo. No comprendo por qué la primavera tarda tanto en llegar, decía el gigante egoísta cuando se asomaba a la ventana y veía su frío jardín blanco. Espero que el tiempo cambie pronto. Pero la primavera no vino jamás, y el verano tampoco. El otoño dio frutos dorados a todos los jardines, pero al jardín del gigante no le dio ninguno. Es demasiado egoísta, decía. Así siempre fue allí invierno, y el viento del norte y el granizo, y la escarcha, y la nieve de continuo danzaban en medio de los árboles. Una mañana estaba todavía el gigante en la cama cuando oyó una música sumamente agradable. Tan dulcemente sonaba a sus oídos que pensó que era el rey de los músicos que pasaba. En realidad no era más que un jilguerillo que cantaba frente a la ventana, pero hacía tanto tiempo que no oía cantar a un pájaro en su jardín que le pareció la música más bella del mundo. Entonces el granizo suspendió su danza y el viento del norte dejó de rugir, y un delicioso aroma entró por las maderas abiertas. Me parece que al fin llegó la primavera, se dijo el gigante, y saltando de la cama corrió a la ventana. ¿Qué fue lo que vio? Vio un maravilloso espectáculo. A través de una brecha del muro habían entrado los niños y se habían subido a los árboles. En cada árbol había un niño, y los árboles se sentían tan contentos de tenerlos nuevamente entre sí, que se habían cubierto de flores y balanceaban suavemente sus brazos sobre las cabezas infantiles. Los pájaros volaban piando con deleite en torno de ellos y reían. Realmente era un hermoso espectáculo. Solo en un rincón reinaba todavía el invierno. Era el más apartado rincón del jardín y un niño se encontraba en él.
Era tan pequeño que no podía llegar a las ramas del árbol y daba vueltas en torno llorando amargamente. El pobre árbol estaba aún completamente cubierto de escarcha y de nieve, y el viento del norte soplaba y rugía sobre él. Sube, chiquitín, decía el árbol y bajaba sus ramas todo lo que le era posible. Pero el niño era demasiado pequeño, y el gigante sintió derretirse el corazón mientras miraba. ¡Cuán egoísta has sido! Exclamó. Ahora sé por qué la primavera no quería venir aquí. Yo subiré a ese pobre chiquitín al árbol y después derribaré el muro y mi jardín será para siempre el lugar de recreo de los niños. Y realmente estaba muy arrepentido de lo que había hecho. Bajó pues la escalera, abrió sigilosamente la puerta y entró en el jardín. Pero cuando los niños lo vieron, se asustaron de tal modo que echaron a correr y el jardín quedó de nuevo a merced del invierno. Solo el pequeñín no huyó, pues sus ojos estaban tan llenos de lágrimas que no vio venir al gigante. Y el gigante llegó hasta él, y cogiéndolo dulcemente entre sus manos lo subió al árbol. Y el árbol floreció de repente, los pájaros vinieron a cantar en él, y el pequeñín echó los brazos al cuello del gigante y lo besó. Y los demás niños, cuando vieron que el gigante ya no era malo, volvieron corriendo y con ellos volvió la primavera. El jardín es suyo desde ahora, hijos míos, dijo el gigante, y empuñando una gran hacha derribó el muro. Y al mediodía, cuando la gente se dirigía al mercado, encontraba al gigante jugando con los niños en el más hermoso jardín que habían visto nunca. Todo el día estuvieron jugando, y al anochecer vinieron a decir adiós al gigante. Pero, ¿dónde está vuestro compañerito?, preguntó éste. El niño que subía al árbol. El gigante lo quería más que a los otros porque lo había besado. No sabemos, contestaron los niños. Se ha ido. Díganle que venga mañana, dijo el gigante. Pero los niños dijeron que no sabían dónde vivía y que nunca lo habían visto antes, y el gigante quedó muy triste. Todas las tardes, al salir de la escuela, los niños venían a jugar con el gigante, pero al pequeñín que el gigante prefería no se le volvió a ver. El gigante era muy bueno con todos los niños, pero echaba de menos a su primer amiguito, y a menudo hablaba de él. «¡Cuánto me gustaría verlo!», repetía. Pasaron los años y el gigante envejeció y sus fuerzas flaquearon. Ya no podía jugar. Sentado en un enorme sillón, miraba jugar a los niños y admiraba su jardín. «Tengo muchas flores hermosas», decía, «pero los niños son las flores más hermosas de todas». Una mañana de invierno miró por la ventana mientras se vestía. Ya no odiaba el invierno, pues sabía que era simplemente la primavera dormida y que las flores estaban descansando. De pronto se restregó los ojos maravillado y miró y miró. Ciertamente que era maravilloso lo que veía. En el rincón más apartado del jardín había un árbol totalmente cubierto de flores blancas. Sus ramas eran todas doradas y frutos de plata pendían de ellas, y debajo estaba en pie el chiquitín a quien tanto había querido. Lleno de alegría, bajó corriendo el gigante las escaleras y entró en el jardín, y cuando llegó junto al niño su rostro enrojeció de cólera y dijo: «¿Quién se ha atrevido a herirte?», porque en la palma de la mano del niño había las huellas de 2 clavos y las huellas de 2 clavos habían en sus piececitos. «¿Quién se ha atrevido a herirte?», gritó el gigante. «Dímelo para coger mi espada y darle muerte». «No», respondió el niño, «estas son las heridas del amor». «¿Quién eres tú?», dijo el gigante, y un extraño temor se apoderó de él y cayó de rodillas ante el pequeñín. Y el niño sonrió al gigante y le dijo: «Tú me dejaste una vez jugar en tu jardín. Hoy jugarás conmigo en mi jardín, que es el paraíso». Y cuando los niños llegaron aquella tarde, encontraron muerto al gigante debajo del árbol, todo cubierto de flores blancas.